So. Grüß Gott. Jetzt grüß Gott. Rudolf. Sehe ich dich auch mal wieder. Ja, die Leute fragen schon immer wieder. Ja, was hast du dort für eine Maus? Wo? Da. Das ist das Mikrofon. Ach so, aha. Oh, wie die immer vom Wetter immer kommen, dann hat sie so ein langes Ding da mit so. Ah, ja. Damit, weißt du, der Wind, der Wind. Ja, ja. Jetzt gucken wir, was wir für ein Sauwetter haben. Ja. Jetzt kommt es wieder da herum, das sind so Hunde. Das ist brutal, man sieht es jetzt gar nicht. Das sind so Hunde, da siehst du halt draußen nicht mehr. Ist das schlimm? Ah, nein, das Schönste ist von Harthausen Gebet singen fahren und dann umgucken. Das Schönste von Harthausen, ja. So sagen sie. Ja, ja. Du warst auf der Fasnet? Ja. Warst du schon mal singen? Ja. Und sonst warst du auch nicht, oder? Ich war wieder im Rathaus drin. Ja. Und dann habe ich Dings gegessen, ja, Schlachtplatte. Dann habe ich zwei mit. Noch meiner Frau noch eine. Dann habe ich zwei Tägtröck gehabt. Ja, sie hat nichts gegessen, oder? Und das Bier habe ich auch mit heim, weil das war mir zu kalt. Dann bin ich gegangen, ja. Und am Abend bin ich noch, oder am Nachmittag zur Berta rein, Schultisek, weißt du? Ja, okay. Die macht immer Kiechli. Dann habe ich noch Kiechli gehabt. Boah, das ist auch schön. Und Kuchen, wie gut. Ja. Ja, dann hast du am Donnerstag zugehört, oder? Am Donnerstag am Mittag habe ich zugehört, ja. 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 Heute läuft nicht viel, ne? Heute sind Leute. Ah, du, da. Da war jetzt wieder da von Bitz, der hat den Segen gehabt, den ich müssen machen. Der hat sich geholt, hat er frei gehabt, hat sich gleich gezahlt. Und dort ist jetzt einer von Stedt am Kalten Markt. Ja, und der holt sie auch noch. Und so geht der wie ein Gerpes. Ja. Ah, jetzt, wenn auch wieder, ja, wenn es trockener wird, dann wieder Rasenmäher. Es tät mir einmal freuen, wenn es schneien tät, so hau, so 50 Zentimeter. Das ist auch wegen der Schneefresser. Ja. Kannst du eine verkaufen für Ostern? Obwohl ich durch Häufle durchgehen, wa? Ja. Ja. Du, also langsam hat man genug vom Winter. Du, gerade hast du gesagt, du willst Schneefresser verkaufen. Und einmal einen rechten Schnee. Dass du den Schneefresser, wo man drin rumschäufeln kann. Also ein bisschen lang, ja. Ja, trinkst du ein Bier? Hab ich das so vorgestellt? Ich schau es nach, guck da. Hast du es nachgestellt? Ah ja, das ist der Rudolf und das ist dir und das ist mir. Kommt der noch, Juniorchef? Der kommt auch noch. Kommt er noch? Ich hoff's. So macht der Rudolf immer das Bier warm, der staucht mittlerweile. Ja. Damit er schneller trinken kann, gell? Aber bloß am Abend. Untertags nicht. Untertags staucht er nicht, untertags trinkt er es kalt. Ah, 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 ah. Da trinke ich Sprudel. Ja, so gehört sich das auch, Kaffee. Da ist ja der Beweis, da ist eine Kaffeetasse, guck. Kaffee, also, da ist eine Kaffeetasse, da ist der Beweis. Und da ist auch noch ein anderes Getränk. Das ist dem Jungen, Rudolf. Ja, ja. Aber sonst warst du jetzt nirgends unterwegs auf Fasnet. Zwieringer Dorf sind wir da gewesen. Ah doch, guck, das hätte ich gemeint. Ja. Was war da? Am Samstag, da tun sie am Remonar um 11, da tun sie den Narrenbaum stellen. Ja. Und die Halle ist offen und da ist Betrieb und das ist super, weißt. Und dann hat's da auch, da ist es so laut. Da sitzen lauter Leute da drinnen, da kennst du von früher noch drauf, von Veringenstadt, von Jungen. Ja. Und dann machen wir die Runde und schwätzen mit den Leuten. Dann hat die die greischte Freid, ja. Ja, ja, ist wahr. Ah ja, so bleibst du auf dem Laufenden mit der Information. Guck mal, jetzt musst du mal dort umgucken, wie dort ein Hornigel umgeht. Dort auf die Wiese, da rechts. Ja, mal gucken, ob es Belichtung jetzt scharf ist. Ja, man sieht es mit der Kamera jetzt wahrscheinlich schlecht, aber das stimmt jetzt, dort hinter dem Horizont ist jetzt ein Schneesturm, wohingegen man jetzt Harthausen wieder sieht. Die wollen einmal noch im Krieg oder nach dem Krieg einen Flugplatz noch machen, dort hinten. War schon mal im Gespräch. Birkhof. Ja, so einer wie in Bitz, oder wie? Nein, ein Flugplatz, Militärflugplatz. Echt? Ah ja. Ja gut, da oben auf der Heide. Ja. Aua. Oh, dann wär's aber laut gewesen da oben. Hä? Dann hätten wir's aber laut gehabt da oben. Gott sei Dank ist sie gekommen. Nein, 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 nein. Jetzt können wir das Bier jetzt nicht brauchen. Das ist schön idyllisch und ruhig. Du sollst das Bier aber nicht verkochen. Nein, ja. Nein, hast kein Alkohol. Ah, ich mag warmes Bier. Lieber zu warm wie zu kalt. Ja, der Opa früher auch, weil der hat immer ins warme Wasser reingestellt. Der Kurt, der mal da geschafft hat, der hat immer das auch gesotten. Aber. Ja, hier, das kenn ich nicht. Da müssen wir mal gucken, da hat der Rudolf das daheim auf eine Waage gestellt. Und die Waage ist genau, da haben wir letzte Rauchfleisch drauf gewogen, das war aufs Gramm genau, egal. Da wiegt er eben, wenn die mit Gasflasche leer ist. Nein, das sehe ich auch. Guck, ja, Gasflasche, der Zeiger da unten ist noch leer. Ja, ja. Ja. Das ist der Hammer, also das muss man echt sagen. So, vielleicht wenn ich das herzoomen. Ja, weißt du, da muss man es haben, da, nicht da. Ja, du hast es überall, du hast es im Kopf und in der Arm noch. Ja, am Muskeln musst du auch haben. Das stimmt, also muss man echt sagen, der Rudolf mit seinen 84 hat schon eine Kraft. Ja. Also Respekt, sehen ja beim Schaffen, was der noch lupft und zieht und zupft. Also, ja. Mir tut nichts weh. Ah, nein, du bist trainiert. Wenn ich am Morgen gucke, ich einmal im Fernsehen von Bayern, wie heißt es, Gymnastik kommt einmal noch an. Und da, ja, das brauche ich gar nicht machen. Das mache ich den ganzen Tag da. Ist aber kuschelig warm mit dem. Jetzt ist warm. Da hinten ist angenehm. Ja. Ja, zum Bier trinken soll es nicht so kalt sein. Jetzt muss ich aufpassen mit dem Zoomen, das ist ein wenig zittrig, weil ich es von Hand mache, aber das ist egal. Da sind Leute, die sitzen. Weißt du, wenn ich zoome beim Drehen, das ist jetzt nicht so ein elektrischer Zoom, der ist vielleicht ein wenig ruckeliger, aber das stört nicht. Was ist denn da für ein Apparat da? Du, das ist eine gute Kamera, die haben wir vor 2 Jahren mal gekauft. Die hat eine gute Qualität. Aha. Aha. Die ist echt gut. Da kannst du alle Auflösungen aufnehmen und ausschneiden. Also weißt du, richtig 4K, sagen wir halt. Es gibt auch schon 8K, das ist also, weißt du, eine riesen Auflösung. Aber dann kannst du halt noch auch Sachen ausschneiden davon und dann hast du so, auch, ja. Ja, eine gute Qualität, weißt du. Und nehme ich die auf, kann nachher deine Augen oder dein Gesicht rausschneiden und die Qualität ist einfach noch gut. Aha, aha. Aber der Ton ist auch immer wichtig. Jetzt hoffe ich, dass das Mikrofon da drauf hat, das Fell. Ach so, Ton auch? Ja, ja. Aber heute soll ich nicht so viel schwätzen. Ja, das ist ja genau das, was die Leute hören wollen, was du einfach erzählst. Na, dann hat sie gefragt, wann kommt das nächste Video vom Monti, was treibt er auch? Schreibe ich, ja, schaffen, schaffen. Schaffen, schaffen. Das sind Schwaben, schaffen, schaffen, Häusle bauen und nicht noch der Mädchen schauen. Ja, aber das Letztere, das tust du auch, gell? Ah, ja. Nach dem Mädchen schauen. Ja, nein, wenn du das nicht mehr siehst, dann hat's keinen Wert. Gell? Ja. Gell, das steckt doch in der Männer drin, da guckst du automatisch, das hast du ja jetzt nicht, da können wir ja nichts dafür, wenn wir da automatisch. Guck, wer da drinnen ist, da hast du das. Der Ewald! Ah, ja. Na, guck mal wieder. Der ist doch in Berlin. Unser, der Ewald ist gerade in Berlin. Nein. Ah, ja. Oh. Der war doch noch da, der Phase am Samstag. Ja, da war er, der war in Berlin. Da war er, ja. Da war er, das ist schon wieder her, da hat er mir noch Ja. Bilder geschickt, sagen wir noch. Ja, der Ewald, unser Ortsvorsteher und Nachbar. Das habe ich gesehen. Und Jahrgänger von mir. Und vom Juniorchef. Ist er so alt wie du? Schau, ein 61er, wie der Rudolf und Ach so, ja, wir sind alle drei 61er. Wir sind, ne? Drei gleiche Schwitzbuben. Ich nehme mich da raus. Die anderen zwei. Ja, ja. Ah ja, ein guter Jahrgang, ist ein guter Jahrgang. Ja, ja. Hockst du noch? Ich muss ich noch ein wenig wärmen. Warm trinken, warm hocken. Das haben wir ja schon mal gefilmt, gell, dein Stuhlding. Aber das muss man jetzt hier mal im laufenden Video mal mit reinbringen. Da, jetzt heizt der sich. Das ist also die schwäbische Sitzheizung, da habe ich letztes Mal ein extra Video draus gemacht, wo du diesen Hocker da hinten selber drauf da hast. Ja, und so kann man der Feierabend langsam entgegengucken. Ja, wie ist jetzt? Nein, die Uhr. Ah, die Uhr steht nicht, die ist ja noch. Ja, ist Batterie leer. Die Uhr da oben, da muss man mal nachzoomen. Die zeigt ja noch nicht mal Mittagspause, ja. Also, dass sie sagen noch, wenn du das sagst, dann sag ich, gucken Sie auf die Uhr, dann heißt es, der schon vor der 12 schon ein Bier trinken. Das tue ich nicht. Heute war ich schon im Sterne drin, noch Apo-Essen geholt. Weißt du, was es gegeben hat? Fisch. Ah, du warst doch Fisch. Fisch, ja, Vater war auch drin. Ja, ich hab jetzt mitgekriegt, die sind anstatt am Donnerstag jetzt am Mittwoch mal gegangen. Ja, ja. War viel los, ich bin vorbeigefahren, sind viele Autos gestanden. Der Fisch war gut, der war gut. Panierter? Der Fisch, was ich gehabt habe, war das. Ein panierter oder? Ein panierter, aber kein gesutter oder einfach. Ach so, okay, den schon. Ja. Fisch ist gut, habe ich da keine Ahnung, jetzt Ja, du Miesmuschel kennt Muschel, hast du schon mal Muschel gegessen? Ja, die sind mir zu klein. Die sind dir zu klein? Ja. Da musst du halt einfach viel rein, ja, ne? Und ich denk, es muss irgendwas, was habe ich noch gefrieren, dann habe ich, weißt du, so Blumenkohl in Rahmsauce eingefroren, ja, und dann Zwinterlinge Kohle gehabt. Ja. Und dann habe ich das in die Pfanne reingehört und das war super. Ja, die Muscheln, ja, das ist gut, ja. Heute Abend ist ja noch ein wenig Backfisch und Pommes. Weißt du, was ich auch mal gehabt habe früher? Froschschenkel. Oh, das tut mir nicht mehr. Aber da habe ich hungrig gegessen. Das tue ich nicht mehr. Ist auch, ja, ja. Ist ja zum Glück verboten, da haben sie früher mal gezeigt, weißt du, die haben ja bei lebendigem Leib die Füße angeschnitten und den Rest haben sie dann weggeschmissen. Das hat es einmal gegeben, da oben. Wie hat es denn geheißen? Das Tennisheim da oben, wo Mulke Franz einmal am Anfang. Da war ein Vito, das relativ, das einmal machen können. Relax, oder wie es geheißen? Relativ hieß es, oder? Ist es Relativ? Nein, oder Relax? Ich weiß es gar nicht. Nein, Relax, oder? Ich war nie drin. Bitte? Nein. Ja, ganz früher noch, ganz früher noch. Ah, das war ein schönes Lokal. Das war ein schönes Lokal. Hat Benzingen vermisst jetzt, ja. Ja. Ja, das stimmt. Da war doch der Hotti drin, da haben wir doch gekegelt einmal. Hat der Kegelbahn auch noch offen gehabt? Die ist drin. Ja, die ist jetzt noch drin. Ja, das ist schade drum, echt. Lässt aber niemand rein. Das ist schade. Nein, haben wir echt nicht mehr viel. Aber zum Glück haben wir ja noch den Stern, da können wir noch gut essen. Ja. Und auch noch 10 Mark. Hat ja auch Tradition, der Stern ist ja auch schon alt, gell? Der Stern ist aber, der ist auch alt. Der ist, den gibt's auch schon ewig, von dem her. Aber ein gutes Lokal. Kann man gut essen, doch. Ah, ja. Ich mach's auch, bekannt. Es wird öfters nachgehen. Ich habe noch einen Gutschein daheim, den ich jetzt mal einlöse. Das habe ich auch noch. Auch noch? Ah, ich meine, ich sollte noch gerade heute. Heute soll man nachgehen, aber heute warst du schon am Stern. Heute niedermachen, heute Abend. Demnächst gehe ich mal wieder nach, ja. Aber ich bin im Sommer mal raus, weil ich gesagt, da hocken wir hinten raus, kann man ja raushocken noch, ja, gell? Ja, ja. Ja, ist gut. Das haben wir jetzt aber nie nachgebracht, jetzt. Nicht heute, nein. Das ist schön. Na, ist ja okay. Letztes Mal haben wir den Hund dabei gehabt, die ist noch an den Tisch gelegen und hat geschlafen, weißt du noch, die ist froh, wenn sie mit dabei ist noch. Das finde ich gut, dass du den Hund mitnehmen kannst und auch die Tiere versorgen, dann kannst du auch länger hocken bleiben. Gestern war ich ja, ja, heute ist Mittwoch, mit dem Hund auch noch in der Lasse springen. Und dann fahre ich einmal am Samstag in Engelnagel, Wehringen. Macht sie noch? Und trinke noch geschwind ein Bier bei der Agnes. Ja. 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 Hat sie eine Zeit lang jetzt zugehört? Macht sie wieder auf, ein wenig, oder? Die hat offen. Ja, okay. Aber die blüht wieder auf, die ist, ja. Wie alt ist die Agnes jetzt? Ich glaub, 95. 95? Ja, ja. So ist es bei uns da oben auf der Alp. Da sind Wirtinnen fast 100 Jahre alt, aber ja, ja, schaffen auch noch wie der Rudolf. Ja, ja. Bei uns ist das noch kein Alter, gell? Die sieht auch noch, wenn einer das Bier leer hat. Weißt du? Ja, das sieht sie gleich. Ja. Das ist eine gute Wirtin, ja. Hey, ich hab schon ewig nicht mehr gesehen, früher noch in den 70er, wo man noch ist gekegelt, weißt du, wo das Benzingen noch gekegelt. Ja, eben. Da hab ich die Agnes noch kennt. Wie hat der Mann nochmal geheißen, ihr Mann? Walter. Walter, Walter, ja, gell? Walter. Der ist aber schon lang tot, gell? Ja, schon lang. Der ist schon lang. Ja, ja. Ja, und einmal weiß ich noch, in den 80er Jahren war ich das letzte Mal drin, da sind wir in der Lauchert unten, sind wir mit dem Schlauchboot gefahren, das war das gleiche Wetter wie jetzt, hat auch geschneit und Regen. Ach so, ja, ja. Ja, es war auch so vor Ostern. Und nachher sind wir gekentert, also ins Wasser reingeflogen, haben wir fährt ein bisschen Wetter. Mit dem Mofa waren wir da und das Schlauchboot. Und nachher ist das Schlauchboot davon und ist dann am Gieß, am Wasserfall zu Veringen, haben wir es dann wieder gefunden. Ach so, dort, ja. Und dann waren wir triefnass. Ja. Und dann sind wir reingeguckt in den Engel, dass wir einigermaßen trocken waren. Ja. Und hat ein paar Bier getrunken, damit mit dem Mofa heimfahren nicht so anstrengend war. Und dann haben wir das Schlauchboot vorne drin in dem Mofa und nachher ist ein Kremmer gekommen und hat so ein Loch reingebrennt, dann war das Schlauchboot hin. Und dann haben wir so Abenteuer nicht mehr gemacht. Ja. Dort hat's doch einmal, ich glaube, ich habe schon mal gesagt, weißt du, Veringen Stadt zu. Wie hat denn die geheißen von Veringen? Da hat sie früher einmal geschwommen, sind sie geschwommen. Und da ist wie so ein Gumpen drin, so ein. Und da ist die nachher versoffen. Wo ist jetzt gerade in dem Wasserfall? Nein, davor da. Oben? Ja, oben. Ist da ein Strudel drin? Ja, gut, ja, da gibt's so Strudel, so einfach ein oder zwei. Wenn du jetzt schwimmen kannst, das ist noch schon gefährlich dort. Ah ja, das hast du nachgezogen. Ja. Dann ist die, die ist versoffen ums Leben gekommen und die Mutter ist nachher auch ins Wasser reingesprungen. Später, die Mutter hat das nicht verkraftet. Das ist tragisch. Ja, wir sind jetzt gerade in diesem 800-Jahr-Feier-Buch dran. Und da haben wir auch so kleine Geschichten drin oder halt so kleines Nachricht. Manchmal dann so alte Nachrichten rein, wo man gesammelt hat die letzten paar hundert Jahre. Also da haben wir zwei Betzinger Buben auch in der Lauchert ertrunken. Und auch zum Schwimmen hat sind auch ertrunken. Das weiß ich aber nicht. Nein, ich muss mal gucken, die Jahreszahl, ich bin jetzt heute gerade da gewesen, um die. Da habe ich noch nie nichts gehört. Das ist schon länger her, das war 1800 irgendetwas, glaube ich. Das war kurz vor der Zeit. Ja. Ja. Guck, schau wieder. Das gleiche Wetter wieder. Ja. Gerade noch Sonnenschein, jetzt ist wieder da. Das sind Hornigel wie im April. Das Wort habe ich auch schon lange nicht mehr gehört. Das hat meine Oma das eben gesagt, Hornigel. Hornigel, mit U. Hornigel, mit U. Ja. Hornigel. Hornigel. Das hat die auch ewig gesagt. Ja, guck mal da nach, ja. Ah, ja. Ja, guck mal, ah ja, wenn das wieder tut, da Husse. Ja, aber es, ja. Oh je, ja, hol ich mein Zeug hin. Was? Was machst du mit deinem Zeug? Oh, Jesus, nein. Da habe ich noch eine Flasche. Ah ja gut, aber ich glaube, das hat der Winter überstanden. Soll sie gleich rauslaufen? Ah ja, das Kundschaft kommt. Weißt du, was hebt man da einmal schon? Ja, jetzt. Ach so, die, ja, ja, aber die sollte jetzt auch nicht hingehen. Muss man sie wegschneiden. Das tut der nichts, aber noch einen nassen Boden da hinten. Ich glaube, das war das gleiche Problem. Rudele. Also, wer noch Schneifräse braucht vor Ostern, der Rudolf hat noch welche da, gell? Ja, ja. Also, kann man auch noch nach Ostern kaufen, für das nächste Winter kommt bestimmt. Wir verkaufen alles. Außer das Bier, das kriege ich kostenlos, hat er gesagt. Ja. Das muss ich jetzt mal aufmachen. Hast du schon mal einen Öffner da gerade? Das ist umsonst, sagt man da. Das ist umsonst? Umsonst. Guck, das ist ein Stielschraubenzieher, mit dem man das alles machen kann. Der macht wieder Werbung, das ist jetzt aber keine Absicht. Ja, ja, das ist auch fürs Bier, aber das ist ja auch ein lokales Bier, für das darf man sogar Werbung machen. Fürs Lehner Bier. Oder wenn noch immer Schraube locker ist, dann kann man sie gleich anziehen. Jetzt trinken wir mal, ha? Ja, ja. Also, zum Wohle. Ja. Ist kalt. Nein, das ist überhaupt nicht kalt. Nein, nein, also warm will ich das nicht, ne? Nein, aber ist ein gutes Bier. Zollerbier muss man natürlich auch erwähnen. Zollerbier trinke ich gern. Auch. Beide, aber wir haben ja gar nicht mehr viel so lokale Brauerei jetzt, gell? Gar nicht die zwei da oben. Weißt du, wie mal einer gesagt hat, welches das beste Bier ist? Das Freibier. Ja, wieso muss ich zu dir kommen, bin? Ja. Man muss wieder schaffen. Ach so, hast du nicht geschafft? Dann gehst du am Morgen bald. Mann, wir fangen früher, anstatt um 6:30 Uhr, um 6 Uhr die Woche. Ah ja, aber dann musst du auch, wann gehst du noch? Um 5 Uhr fahre ich zu. 5 Uhr? Spätestens, je nachdem, wie das Wetter ist. Wenn am Morgen ist glatt, dann ja. Hey, in der Regel ist 3, also ist 3, also wenn um 5:30 ist, immer gern, ist 3 oder es ist 3 Grad. Ja, ja, ja. Muss ich mal morgen früh halt ein wenig aufpassen, ja. Also Rudolf, noch danke dir schön fürs Bier daheim. Das trinke ich jetzt noch vollends leer geschwind. Jetzt gehen wir zum gemütlichen Teil über und dann gehe ich hinum und dann kannst du weiter schaffen. Ja, ja. Also, herzlichen Dank für das neue Video. Und wir dürfen aufs nächste Video hoffen. Haben wir, wenn's wärmer ist, noch auch. Ja. Dann muss er nämlich das Bier einstauchen. Ja, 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 ja. Also, Leute, macht's gut, bis zum nächsten Mal, gell? Ja. Tschüss. Also, tschüss, ja. Ja.